Pass auf, den nemmen wir mit. Und ab damit. Wobei, da is zu. Da marschier ich halt. Was spricht dann da? Gar nix. So, und da haben wir den nächsten Schacht. Und es geht natürlich weiter obi. Weiter ins Verderben. Okay. Schnauze da unten. Wer schießt noch? Von der anderen Seite. Und es könnte dieser Zug. Oh Gott, wie komm ich da obi? Ja, was is los? Sehn du ich koan? Ja, wer war das? Der Trottel. Da hint. Gut bin ich. Ja, Mann. So grad noch, gell? So halbert leb ich noch. Pass auf, da is grün, da is rot. Aber der Zug da unten, hä? Jetzt is der Zug. Wo sagt er noch? Aha, Deppenalarm. Da is nix. Munition, die ich net brauch. Ich könnt allerdings etwas Heilung vertragen. Aber der Westen. Weste, ich komme. In meiner Not brauch ich die. Ich hab nämlich ständig die Not mit dem Tod. Und schaut da aus. Geht da was? Medikit? Nein. Ja, Leut, da muss ich wohl. Da muss ich rein. Zu die Herrschaften. Ich mein, die warten eh schon auf mich. Pass auf, einmal den da und Abmarsch. Da kann ich allerdings. Nimm die her. Scheiße. Hinter dir! Depp, geh weg. Na toll. War ein Spätzünder. Folgen! Ja, dieser Depp holt mi um. Jetzt. Pass auf, Abmarsch. Kumpel, halt de Bahn. Ich bin auf mich schon. Leg das. Was hat er davon, du blöde Sau? Pass auf, Muni. Wie schaut unten aus? Medikit. Und dann kann ich jetzt irgendwas aktivieren, hab ich gesehen. Oh, schau, dieser. Vorsicht, ich komme. Ja, Mann, geht los, oder wie? Also, der bringt erst bis Gleis daher. Jetzt werden wir allerdings gleich beschissen, oder? Wie wir das kennen. Das von alle Seiten. Ja, Buam, den Zug hab ich gekappert. Steuere den Zug in eine Umladezone. Umladezone, ich komme. Neben Vollgas. Ja, da, Kreuzung. Ja, Mann, was sagt er denn? Geht die Umladezone? Oder? Ich glaub, da muss ich was aktivieren. Oh Gott, hat mich umgehaut. Warte mal. Meine schönen Lebenspunkte. Ja, die Herrschaften, wie schaut denn aus? Ich seh ihn. Ja, Mann, sechs müssen wir noch. Hallo, Volldepp. Geh rückwärts. Oh. Da drin ist er. Ja gut, langt dem schon. Scheiße. Aber einer nervt immer, gell? Haben wir gleich. Den blas ich das Hirn schon raus. Jetzt muss ich doch irgendwas aktivieren, damit es da unten geht. Toll. Wart einmal. Eine hundsgemeine Falle, gell? Scheiß Tier. Oh, da los. War der nicht hier? Hier bestimmt. Haltet ihn! Vorsicht, Bullet Time. Oh, in der Bullet Time in die Schnauze geschossen. Pass auf, so war der Schalter. Kein Schwein da. Komischerweise. Und es könnte sein, dass ich schnell sein muss. Pass auf, wo mit dem da? Hab ich gedruckt? Schon, gell? Da war hurtig. Nicht, dass mir das Ding abhaut. Scheiße, Beeilung. Oh Gott, wart auf mich. Jetzt wollt der einfach ohne mich abfahren. Oh, wo geht das hin? Ach so. Ja, Leute, wir sind immer noch auf dem Weg zur Umladezone. Dauert grad ein bisschen. Freunde, die trifft ein bisschen schlecht. Er stirbt. Ja, Mann. Geh heim. Ist da noch einer an Bord? Nicht, oder? Alle runtergeschossen. Jetzt sollte doch bald einmal der Endbahnhof kommen, oder? Tät ich mal sagen. Ja, Mann, was sagst denn? nis. Ich mein, ich mach doch ganze Mausrundfahrt. Aber das Gute is, kein Feind in Sicht, gell? Oh. Hätt ich bloß net gesagt, da sind se schon. Und das is ja die Umladezone. Ja, Mann, runner da. Die brauch ich net. Pass auf, was hat er denn da? Eine Ladung. Ja, braucht er die, oder wie? Ah, da liegen schon ein paar. Dann marschieren wir jetzt. Wo marschieren hin? Da uff. Aha, da is er. Die Ladung. Da is noch mehr. Net, dass er noch mehr weiterfährt. Und da muss ich grad den Zug von Longwood in die Luft sprengen. Hey, schau das an. Ja, Herr Zug, beladen hab ich die. Können wir weiterfahren. Oh Gott, da gehen wir schon wieder. Na, Freunde, habt ihr ein Problem? Ich glaub, wenn er ein Problem hat, dann fährt er schon wieder. Ich tät mir sagen, der traut sich net, gell? Mag net. Ja, Longwood, wie schaut denn aus? Wo is denn dein Zug? Er müsste irgendwann mal auftauchen. Scheiße, net die Kreuzung. Und da muss ich, Scheiße, wieder hochspringen. Ja, toll. Der will mal wieder meine Runden dran. Sag emal. Dort neidroschen in die Finster. Kumpel, Schnauze da drin. Ja. Der Rippi, ha? Ich dät mal sagen, den hab ich die Schnauze gestopft. Mit Blei. Pass auf, der Schalter. Der wird mal wieder da drum sein, irgendwo. Irgendwo im Nirgendwo. Da is keiner. Glaubt er selber net. Ja, da net. Das is ein schlechter Scherz. Schon, gell? Okay, Buam. Druck und flüchten. Da schnell weg. Scheiße, Beeilung. Oh Gott, schon hin, die blöde Sau. Scheiße. Auf, du. Jetzt werd er ma fast abgehaut. Der Zug. Vollgas voraus. Denn jetzt wollen wir's krachen lassen. Der Zug von Longwood ist fällig. Wie schaut's denn aus? Gräbergesellschaft? Nee, oder? Die Mann haben schon aufgegeben. Hey, du schau her. Unter freiem Himmel. Ja, pass auf, grünes Licht. Also, da brennen wir durch. Irgendwo da wird stehen bleiben. Jetzt kommt das Attentat. Und zwar das Attentat auf den Zug. Scheiße, ich hab ihn schon gesehen. Schnauze! Bin ja grad auf der Durchreise. Solang die net treffen, ist das net so schlimm, gell? Da kann doch wurscht sein. Ja, Buam, so eine lange Zugfahrt zieht das Game in die Länge, gell? Schön gemütlich. Deckung. Nicht entkommen lassen! Drauf gschissen. Da plag ich mich jetzt gar nicht obi. Ja, die nächsten Bomben hämmer. Oh, hat sich selbst erschossen. Wie schaut's denn aus? Mir jemand auf die Fersen? Ja, gut. Grad die Zugfahrt nimmt kein Ende. Aber rein gar nicht, gell? Ja, Kumpel. Ein schlechter Platz zu parken. Ach so, die gehören zu mir. Ja, sagt mir ja keiner. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Ja, du, hängt ein bissel fest, oder wie? So, ja, Schirm. Gut, scheiß drauf. Ich bring meinen Arsch lieber in Sicherheit, bevor er mir davonfliegt. Ja, Mann, dein Kumpel haben wir im Stich lassen.